akehai Sing Terang, Town Chairman Jirikinding Municipal Board alangli itum aphan nangpachini pontang ateng puthot neli ahin pen sitame klardak alam kadokave Local Board Committee President Secretary atum aphan pachinidun thuji ke lapuson helo. Non ilitum aphan documents nanghang tanglo, ilitum hala election aphrang ilitum economic census survey alo nangparon ateng pen non documents nanghang tanglo. Lasi labangso documents abang ke ilitum matha pame lonang, matha pame pen le ilitum documents pangrum lonang, collect lonang, athema ilitum aphan itum kachinghon atum angjir akehai P Sangpi Rina Terangpi, Honorable EM Karbi Anglong Autonomous Council, itum a baido alangli pen sitame itum aphan pachini pon tanglo, je itum kedamtang election ahut itum BJP party along nangchepa-okdunde, bate BJP aphan vote nangpidunde atum aphan abang ke itum hajat a-facilities tame pipon nangnelo pu labangso alamthe pen neli nanglitum kadokave aphan sitame puthot choningrilo, bate pachini ponlo. Lasi labangso documents kapangrum nangji lake itum original ahokpet BJP aphan vote nangpidunvek, BJP along nangdunvek atum aphan le itum pangrum pon chot lonang. Athema itum election ahut sitame campaign along anta itum than paklardaklo, pachinidaklo, je BJP aphan vote nangpidunde atum aphan anke itum non pen iphrang anke hajat a-facilities tame itum nangpipon thekthelo pu itum than pachinidaklo. Sitame ke-ongdung atum karju thekthe, kacheplang karju thekthe pen keklem chenam, itum aphan nangkachedan, itum a-vote nangpanahokdun penang atum dolang apotsi hala atum aphan abang ke itum lahai a-facility abang kipi ington lonang. Lapusi non la documents kapangrum an abang ke itum Orunodoi pen kechenglok hajat a-facilities tame itum non lake kipi ponji abang ke itum halatum aphan pipon nangnelo lapen pipon rinon, lapen documents tame nangtum halatum aphan ke pangrum pon rinon. Itum ahokpet BJP, ahokpet BJP aphan vote nangpidunvek aphan atum aphan le itum documents pangrum pon chot nang, hang pon chot nang. Lasi neli nangtum aphan kadokave aphan sitame labangso aphuthak nangchoningridunlo. Lapen neli isi nangchoningridun thuji, pachinidun thuji abang lason helo. Ilitum angbong sitame inut banghini atum lapuson kachoklem dolang je APHLC theklor, akaprek a-party theklor sitame kopine tangka poisa chohang pen kopine kipi ponji lapuson kamatha ta dolang. Lasi lapuson atum sitame neli nangtum aphan choningrilo lapen pachini thotlo. Nangtum lapuson chinilor atum aphan abang ke keklem pipedetji, hajat ason sitame kipi ponpedetji aphan abang ke nangtum aphan neli ahin pen sitame nangli choningrilo. Athema ilitum aphan kaiketa hotur nangchibi atum aphan ke ilitum ta pini pen abang ke inghon sita ale avelo. Lasi lahai kadokave ilitum pini pen sabdhan mate itum kachere meke pen kedoji aphansi neli nangtum aphan sitame choningrilo. Lasi lahai APHLC tangho, mane Congress tangho lapuson itum BJP aphan nangkelang selet, BJP aphan nangkehijim atum aphan abang ke itum ta pini pen ke chepahelo nangkokpo. Lasi neli nangtum kadokave aphan sitame, neli ahin pen sitame, neli aklong pen aphansi choningrilo, kardom.